Bosio mwancho murigera sorbotirwa magendro kurwa se county ya Nyamira niko bona bamenyi be kinyoro ya kiendege ikigutuka se ewodi ya Kimera ebunge ya Kitutu Masaba ase county ya Nyamira bakora igikaro cyo gusangeria birengerere kubwatikana na magendra nemono kuko kiniwe birengo by'Chipara ase county yo umurubiri yogendete kogendigwa ne serikali county ya Nyamira ukona chinga kecho mu MC we chinseme cyo Mheshimiwa James Matinga oyobo igoro mokonyi bo speaker ime ebunge county ya Nyamira ni garire ira yo guchokobeka emirobero yo kogendera koigora Chipara chinya ase ewodi yo nakwena cyabona amenye be chinseme cyo mbachikwegenderia senchire ngi ase emirobero yabo tambe unagotumanya muri kito Fatgard Gisemba Mose ko egenda kando iga omundu nabakwerwa agende koti omochando yo yokorete igoko batige parete bune mabwere bune pikoniere abamenyi kurase kinyoro kya kiendege nigorero bainana ebirengerero byabo igoro yo kuigurwa kwepara enya buna enjira eyemo yokoreta uburabu ase chinsemo ichyo yara tubwate public participation abana inchi muno moroche no baraso bonge naende bancheranire they have welcome to pareye era osigwe egere bakonye pareye entire yewe tanana egeti una nate abalitangani naende iga keregese ayatwa kware no identify chipikonchia bege tuna National Land Commission naende obuyatu achinyorere chance bona abuno epare gocha gweta round ase omuyega oyo bokoenana ebirengererio ebyo nigo byekiranwa amonomo MC bwe wadi eyo ya Kimera omoske James Matinga abwase abaenekeria bamenyi be wadi eyo punanigo araje koenekya Chipara wetania kilomita 25 nigo kiraje korimwa nabo igo kobekwa omoromu kilomo MC ni gaire kilomita 25 mbaruete kilomita isano kiricho koigora munabona oga se toigora kilomita yemo yabasi to chikoigora lakini asenge njonjenta bwa tipara nyinge ngo chikoigora donda ete koigora kilomita ngaibere echichinde isato njiku chimenta kuchia sipara chichinde kine uchikwana linsemende tebe chipara chonsi munabona yanyaga chenche ogende charara ochipaka mumuma epara ya korwa agape otire makorogo inywa osoenyaga chenche Kimera otire osoentanda so yamone chinde chinga nalo kwana sengenjo amagutana ya ito toja ko manage bire kitane byeito gabone ndu Uganda basabenga ki egendo mota kolenda kabicha kolegas bantu mbai bamaguta kurekera kitaime abantere babali bakorozi kare chigari chigocha mo basa kwanja mu ndairi ruo morom because muna kwiri morom une para bono akeaniri nonye nigo bagokeire igitambukiro ekyo kya omoske James Matinga ase okubachakiria amagenderero ayo yechipara nagoteba nigo arachie kubakonya anene ase okuigura asayo mwaigure buye pareche kabisa norre mekanga teta kwaye ekere go ito mwana osomere nga yacha negari baka gesheri akoreki agukwani no musasiro duito bekuga iga anyora asagwetera guchange egari yae kere yabunekire bitonge bire binene mono ndegere egera anyoro bwororo bwo goikekera gukorera kwereria abantu banyasaye boigo imbasaba ebare yo echakiwe ase obwango erio echake gutumika rimorioka ingo sugumo mo isimi gweito atokorere omunatwase beigo so obwango ebare yerorekane nderiegere etwe obwereri bure bwa bwango kurase ensemo yende anene ensemo yobochenu nigo boigo omuske James Matinga anyara kuborigwa kubayegerera abamenyi bensemo eyo anene asemo chari kwagachwa asenyagitari ya Nyangena Njengoro kwa Patrick Mobegi General Administrator Nyangena Sub County Hospital Level 4 obokongu bwate yobung emocha dial ko bagaria yal ko baraisi na ro to como request ayebeki kibao mbele agera to yetwale gari Nyangena agera konya abantu baito asoko gachemebere na uburaisi bwo rusemebere Nyangena na guchi ebinyoro aho birivieta nene Nyangena hospital poigo abamenyi abaiga nigo basemigwa igoro yo muchando bwo gwichurana kwebirengererio byobongo Tankoro Kurudnya Nchama Momanyi, a medical social worker, Nyamira County, Nyangena Hospital. Ekero mwasoire konyore michando ya health problems, emonya mokonyara kwa moko chase chobi state of naitwa banyagitari ba health, tonyara ko bago ko bakonya gekora it needs a lot of counseling. We need to know the root cause
ya ebintu byonse nkaibikorwera mochando kikwanyore tukamaya gotwara health problems. Hingo ripoti ya Getembe kurwase kaunti ya Nyamira, Jeff Atigad, Gisemba.